Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربك ارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويوم الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر ما في شيء من الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر ما في شيء من الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر ما في شيء من الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسبحت منك بنعمة وعافية وستر فنعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسبحت منك بنعمة وعافية وستر فنعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسبحت منك بنعمة وعافية وستر فنعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسبحت بشرك وأشرك وأترشك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أسبحت بشرك وأشرك وأترشك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أسبحت بشرك وأشرك وأترشك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أسبحت بشرك وأشرك وأترشك وملائكتك جميع خلقك
أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا آمنت بالله العظيم وكفرت بالجد والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى في سمنها والله السميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجد والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى في سمنها والله السميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجد والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى في سمنها والله السميع العليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إنا نسألك من فجاءة الخير ونعوذ بك من فجاءة الشر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأتوب لك بنعمتك علي وأتوب بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا كون ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله على كل شيء عليم اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت أهدى من ناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث من عذابك أستجر أصلح في شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العافية والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي من خلفي وعن يميني وعن شمالي وعن فوقي ونعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم بك أسمعنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه اللهم إني أسألك خير هذا اليوم خير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده ونعوذ بك من شر هذا اليوم شر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده اللهم أمن أسبابي من نعمة ربي أفعل من خلقك منك وأنك لا شريك لك ولك الحمد ولك الشكر على ذلك سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته
سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما بين ذلك الحمد لله عدد ما هو خالق لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك لا إله إلا الله عدد ما هو خالق الله أكبر عدد ما خلق في السماء الله أكبر عدد ما خلق في الأرض الله أكبر عدد ما بين ذلك الله أكبر عدد ما هو خالق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة بسم الله ما شاء الله لا يسرق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يسرق السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة من الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسرق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يسرق السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة من الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسرق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يسرق السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة من الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسرق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يسرق السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة من الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد رحيم الله صلاة وسلاما دائمين إلى ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد رحيم الله صلاة وسلاما دائمين إلى ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد رحيم الله صلاة وسلاما دائمين إلى ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا صلى وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال المؤلف مسلم الإمام شيخ الإسلام كتب والإرشاد أستاذ العباد في البلاد حبيب الله العليم محمد حدد في تأليفنا صديقية والوصايا الإيمانية إلى أن قال بما يتعلم في فضل صلاة التوبة إلى أن قال وتوفنا ونفعنا به بعلوم في دارين منه ووقت عنكم أجمعين. وقال عليه السلام من تصدق بإدل ثمر من كسب طيب ولا يقبل الله إلا طيبا فإن الله يأخذها بيمينه فيربيها له كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. وكذلك ورد في الكسرة واللقمة من الخبز الطيب وهو الحلال ولا يقبل الله غيره. وقال عليه السلام يا ابن آدم إنك إن تبذل الفضل خير لك وإن تمسكه شر لك ولا تلام على الكفاف وابدأ بمن تعود واليد العليا خير من اليد السفلى. قلت أراد عليه السلام ببذل الفضل من المال وبالكفاف قدر الحاجة من المال وبمن تعول الذين تجب عليك نفقتهم لا يجوز لك أن تضيعهم ولا تنفق عليهم وتتصدق على الغير وهم محتاجون. وباليد العليا يد المعطي وذكر خيريتها على يد الآخذ ترغيبا منه عليه السلام في الاستغناء عن الناس والتسون عن مسألتهم والحاجة إليهم حسب الاستطاعة. وأما إذا مست الضرورة فللآخر ثواب كالمعطي. وقال عليه السلام ما الذي يأخذ عن حاجة بأقل ثواب من الذي يعطي من سعة. وقال عليه السلام اتقوا النار ولو بشق تمرة فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة. قال salatu wassalam ila akhir wallahu a'lam. Alhamdulillah pagi hari ini kita kedatangan tamu mulia
Al-Habib Dr. Hashim bin Abdul Rahman Al-Idrus. Beliau belajar sama saya satu kelas, tapi beliau lanjut ke Mesir 9 tahun, saya lanjut ke Indonesia makan PMP, pulang ke Palembang. Masya Allah. Jadi saya cuma Habib aja, kalau beliau Doktor Habib. Masya Allah. Dari Tarim asli, tapi beliau punya buyut orang Indonesia, Syarifah Indonesia dari Semarang, Amin Al-Musawah. Masya Allah, masih ada keturunan Indonesianya Indonesia. Alhamdulillah beliau punya pondok pesantren tahfidzul Quran dan ilmu qiraat di Kota Tarim bernama Ma'had Al-Budur. Kalau anak punya pesantren Al-Mujibah, murid-muridnya. Ya khair, alhamdulillah beliau bawa tamu Rizal Pahlibi ya. Rizal Pahlibi, masya Allah. Tamu dari Jawa Pang, dari Kalteng sana. Di mana tuh Ustaz? Di Muara Tiwi. Masya Allah. Tapi seberang Samarinda juga Bang, tidak jauh. Mudah-mudahan Allah SWT di pagi hari ini diberikan insyaallah keberkahan yang lebih, ilmu yang lebih, manfaat yang lebih, kebaikan yang lebih. Mudah-mudahan Allah SWT luaskan rezeki kita, sampaikan hajat-hajat kita insyaallah, berikan kebaikan bagi kita dunia akhirat. Kita dengarkan dari beliau, kita simak dengan telinga dan dengarkan dengan hati. Mudah-mudahan insyaallah Allah mudahkan kita untuk mengamalkan apa yang kita dengarkan dari beliau. Dan kita minta Habib pokoknya tausiah terserah, ada harus pelajaran yang ada, sudah harus bab yang ada, terserah Habib. Dan kita dengarkan dan insyaallah diterjemahkan oleh Rijal Ustaz kita, masyaallah alaihi ma falitafaddal mashkuran. Sallallahu ala Muhammad. Udhkurus salata ala nabi. Khalas. Betul. Begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin باللسان الجامع في الحضرة الواسعة صلاة تمد بها جسمي من جسمه وعلمي من علمه وعملي من عمله، وتعود بركاتها علينا وعلى أصحابنا وعلى أهل عصرنا وعلى هذا المجلس والمسجد وعلى هذا البلد. يا نور اجعلنا نورا بحق النور. أما بعد، الحمد لله على فضله وكرمه أن جعلنا وإياكم من المؤمنين أولا، ممن يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم جعلنا ممن يجلس عند أهل العلم ويتعلم ويدرس. فهذه خصوصية أخرى مع خصوصية لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Beliau Dr. Habib Hashim bin Abdul Rahman bin Alawi Al-Idrus memulaikan pembicaraannya di pagi hari yang mulia ini dengan menyebut nama Allah. Kemudian beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan tak lupa pula untuk bersalawat dan mengucapkan salamnya kepada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang semoga keberkahannya kembali untuk kita semua, untuk para sahabat kita, para keluarga kita insyaallah. Kemudian beliau ucapkan sepatutnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan keutamaannya, limpahan kemuliaan dan kedermawanannya daripada Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita sebagai orang-orang yang beriman, orang yang menyebutkan kalimat la ilaha illallah, mengesahkan Allah bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Kemudian setelah itu hendaknya kita bersyukur pula. Allah mentakdirkan kita mampu duduk
bersimpuk bersama orang-orang ahli ilmu untuk belajar, untuk saling mengajar, dan ini merupakan keutamaan yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala. ذلك يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كن عالما أو متعلما أو محبا لهما أو مستمعا لهما ولا تكن الخامسة فتهلك. كن عالم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تكون عالم، أن تسعى لأن تكون عالما، فإن لم تكن كن متعلم. ونحن مثلكم كلنا في درجة نتعلم وندرس. فإن لم تستطع فكن مستمع لهما، مستمع للعالم أو مستمع للمتعلم، تحضر الدروس مثلكم وتحضر الجلسات الخير. فإن لم تستطع مشغول أو ما في مجلس عندكم في بيتكم أو في منطقتكم، كن محب من أهل المحبة لهؤلاء لأهل العلم، من أهل التعلق بهم. فإن لم تكن لست عالم ولا متعلم ولا محب ولا تحضر دروسهم. ولا تكن الخامسة فتعلم. فماذا ستكون؟ ربما مبغض، ربما بعيد، ربما جاهل، فهذا هلاك. النبي صلى الله عليه وسلم قال ولا تكن الخامسة فتهلك، نسأل الله السلام. فننظر أين الدرجات، فأي درجة أنت؟ إن لم تكن أحد هذه الأربعة فليس بعد هذا إلا هلاك، إلا بعد عن الله عز وجل، إلا ضياع. Maka dalam sebuah hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan kepada kita, memberikan pesan kepada kita semua, jadilah kamu orang yang alim atau orang yang berilmu, atau kalau kamu tak mampu jadilah seorang yang belajar, jadilah seorang yang mau belajar. Seandainya pula belum mampu kita untuk menjadi orang penuntut ilmu sesungguh-sungguhnya, maka jadilah orang yang mencintai kepada dua orang tersebut. Jika engkau juga tak mampu pula, maka jadilah pendengar dari kedua orang tersebut, dan jangan jadi orang yang kelima selain daripada empat yang disebutkan tadi, maka engkau akan celaka. Orang yang bukan menjadi alim, bukan menjadi seorang pelajar, tak cinta kepada ilmu dan tak mau mendengarkan ilmu, maka tiada lain baginya akan menemui kecelakaan, akan menemui kebinasaan. Maka pertama, menjadilah seorang alim, belajarlah supaya kita menjadi seorang yang memiliki ilmu. Kalau tak mampu, derajat yang kedua menjadi orang yang mau belajar. Seperti kita saat ini, kita duduk di tempat ini sama-sama untuk mau belajar. Kemudian menjadilah pendengar daripada orang alim tersebut, pendengar dari orang yang mau belajar, yang mau menuntut ilmu. Kalau kita ini udah gak punya waktu, sibuk sama kerjaan, sibuk dengan berbagai macam hal di luar sana, minimal sekali kita menjadi orang yang mencintai orang belajar dan orang yang mengajar. Kita gak ada waktu mau duduk di majelis, kita disibukkan dengan perkara-perkara lain, maka minimal sekali kita menjadi seorang pecinta. Jangan, kata Nabi SAW, untuk menjadi orang yang kelima. Siapa mereka? Ialah orang yang membenci. Siapa mereka? Orang yang memiliki perasaan iri dengki, orang yang dia sudah tak mau juga tak cinta. Maka ini kata Nabi SAW, tak akan ia dapati kecuali menjadi orang yang bodoh, tak ia dapati kecuali menjadi orang yang celaka. Maka kita lihat di mana derajat kita yang disebutkan oleh Nabi SAW. Sampai mana derajat kita, kedudukan kita, menjadi alimkah, menjadi pelajarkah, menjadi pecintakah, atau menjadi pendengar. Maka jangan sampai kita menjadi orang yang kelima dengan menanamkan kebencian di dalam perkara tersebut, karena tiada lain yang tiada bukan dia akan menemui yang namanya binasa dan celaka. لذلك أنتم تدرسون في هذا الوقت في كتب الإمام عبد الله بن علوي الحداد، حداد القلوب،
حداد القلوب، لأن القلوب تقسى ثم قست قلوب من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد. قلوبنا أشد من الحجارة في القساوة في القسوة. فهذا الإمام الحداد كلامه يلينها مثل ما يتلين الحديد. الحداد هذا شغل في الحديد، يجعل الحديد لين حديد، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد، هذا الحديد فيجعل الحديد لين، يجعله مشكل حديد بهذا الشكل وبهذا الشكل، يجعل الحديد فيه نفع. هذا شغل الحداد، حداد الحديد هذا يسمى حداد. وهذا سمي الحداد أيضا حداد القلوب. القلوب القاسية يلينها، يجعلها لينة، يجعلها قريبة من الله عز وجل، يجعلها من بعد القساوة قريبة إلى الله عز وجل، يلين القلوب كما قال الله في الحديد: وألنا له الحديد، سيدنا داود. وهذا ألان الله عز وجل له القلوب، وهي أشد من الحديد، وهي أشد من الحجارة، الله في القرآن ذكرها. فكلامه يلين القلوب، كلامه يدخل إلى القلوب مباشرة، يتعامل مع القلوب. بعض الناس كلامه يدخل الأذان ولا يصل إلى القلوب، بعض الناس كلامه لا يجاوز الأذان، لكن هذا يدخل الأذان ويصل إلى القلب ويفعل مفعول داخل في القلوب. فهو بحق الإمام الحداد حداد القلوب. Maka di pagi yang cerah ini kita belajar kitab daripada seorang ulama yang sangat terkenal. Beliau Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, digelari sebagai Haddadul Qulub, sebagai pelunak hati, sebagai orang yang melunakkan hati. Karena disebutkan bahwasannya hati ini bisa saja lebih keras daripada kerasnya batu. Hati ini bisa menjadi sesuatu yang sangat keras, melebihi kerasnya daripada besi. Sehingga beliau Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad ini, jikalau orang mendengarkan perkataan beliau, mampu melunakkan kerasnya hati, menjadikan hati yang keras tersebut mendapatkan manfaat, menjadikan hati yang keras tersebut mau menerima nasihat. Sehingga beliau digelar sebagai Haddadul Qulub, sebagai orang yang mampu dengan perkataannya melunakkan hati-hati yang keras. Hati yang keras tersebut membuat seorang pemiliknya jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, dan jikalau hatinya menjadi lunak, maka dia akan menjadi seseorang yang sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad ini perkataannya mampu menyampaikan hati orang-orang yang keras kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkadang ada sebagian orang, sebagian penceramah, jikalau dia menyebutkan nasihat maka tak lebih dan tak akan lebih daripada sampai di telinga pendengarnya saja. Tetapi Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, jikalau beliau telah mengeluarkan perkataannya, maka akan sampai ke dalam hati pendengarnya. Perkataannya tersebut bisa melunakkan hati yang sangat keras. Maka layaklah beliau ini, seorang imam yang agung, disebutkan menjadi seorang Haddadul Qulub, pelunak daripada pelunaknya hati. وسمعتم الكلام عن النفقة. النفقة الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما جعلكم مستخلفين. يعني كل المال هذا أنت مستخلف، خليفة في المال. أخذت المال، بعدين ستموت، سيأتي شخص آخر ويأخذه من بعدك، بعدين هذا سيموت، سيأتي من شخص آخر سيأخذه من بعدك، فأنت أنفق عليه قبل أن تكون مستخلف. أنت مثل الأمين على المال فقط، هذا المال ليس لك. الله هكذا يقول: أنت مستخلف في المال، لا تملك هذا المال، تقوم بحقه فيه ثم أعطي غيرك حتى تسلم الأمانة إلى شخص آخر، مثل الخليفة يسلم الملك إلى شخص آخر. فلذلك ارعى الله عز وجل في هذا المال، لأنه ليس مالك. فلذلك جاء شخص إلى النبي قال: أنفق علي من مال الله، ليس مالك ولا مال أبيك ولا أمك. كان أعرابي يقول النبي صلى الله عليه وسلم، فقام الصحابة:
إيش هذا قليل الأدب هذا على النبي. النبي صلى الله عليه وسلم لقد قال الحق، اجلس ما في مشكلة. هذا قال الحق صحيح، جاء بكلام صحيح، ليس مالي ولا مال أبي ولا مال أمي، هذا مال الله عز وجل. هكذا. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Telah kita dengarkan sebuah nasihat tadi yang berbicara tentang nafkah. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk menginfakkan harta dengan menyebutkan firman-Nya, wahai orang-orang yang beriman, infakkanlah hartamu sebelum engkau dijadikan khalifah, sebelum engkau dijadikan orang penerima setelahnya. Karena pada hakikatnya harta ini bukanlah milik kita. Harta ini hanya menunggu pemilik selanjutnya. Jika ada orang yang dia memiliki harta, kemudian dia meninggal, maka orang-orang setelahnya akan menjadi pemilik daripada harta yang telah ia usahakan, menjadi pemilik dari harta yang telah ia kumpulkan. Karena pada hakikatnya kita bukanlah pemilik daripada harta tersebut. Sampai diceritakan suatu ketika ada salah seorang Badui yang datang kepada Rasulullah SAW, yang dimana di situ duduk para sahabat. Maka seorang Badui tersebut mengatakan, infakkanlah harta milik Allah, yang mana harta tersebut bukan milikmu, bukan milik ayahmu, bukan milik ibumu. Maka para sahabat geram mendengarnya, apa orang ini tak memiliki adab berbicara seperti itu. Maka Rasulullah SAW mengatakan, sungguh ia benar bahwasanya milik kepemilikan semua harta ini ialah miliknya Allah Subhanahu wa taala. Maka infakkanlah sebelum orang-orang yang setelahnya akan menguasai daripada harta tersebut. أحاديث النفقة كثيرة جدا، لكن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يريد يعدل فينا فكرة. ليس النفقة إذا أنت غني عندك أموال كثير، هذا هو الذي مقصود. حتى لما نسمع أحاديث النفقة الصدقة صدق، هذا على الغني، هذا ما هو أنا على الغني هذا. وهذه خطأ كبير، لأنه إذا لم تنفق في القل يقينا لن تنفق في الكثرة. فهذه الأحاديث أنفق ولو بعدل تمرة، بعدل تمرة بما يعادل تمرة واحدة، أنفق. فإن الله لا تستحقر هذه النفقة، لا تقل قليلة، فإن الله يأخذها بيمينه فيربيها له كما يربي أحدكم فلوة أو فلوة. فلوة يعني الولد الصغير الذي يربي، إما حيوان الصغير الذي يربي حتى يكبر. فالله يأخذ هذه التمرة يربيها لك يوم القيامة، فتنظر تقول أوه، تصبح مثل جبل أحد، فتقول لمن هذه يا رب؟ قل هذه لك، أنا ما أنفقت هذه جبل أحد من الذهب ولا من الفضة، ما أنفقت هذا. قال أنفقت بتمرة فربيتها لك، واليوم هذه نفقتك أصلا. كيف ستوضع في الميزان فتصبح مثل جبل أحد. هذا تعديل أنه لابد ننفق مع القل. فإذا أنفقت مع القل سمحت نفسك، لأن الشيطان يمنعك من النفقة، سمحت نفسك أن تنفق ولو مع القليل. هذه أفضل طريقة لأن تبعد الشح من النفس والبخل. وفي حديث آخر سمعته، اتقوا النار ولو بشق تمرة. إيش معنى ولو بشق تمرة؟ قرأ قبل قليل، اتقوا النار ولو بشق تمرة، يعني يمكن أن يكون جزء، مش تمرة، شوف، جزء من تمرة، شق، نصف، ربع، يبعدك وينجيك من النار. لا إله إلا الله. يمكن. فكيف إذا أنفق شخص بمليون، بمليونين، ب3 ملايين، يقين أن تكون له هذه النفقة أثر عند الله عز وجل قبل أن تكون أثر عند الناس. تكون أثر عند الله عز وجل. اتقوا النار ولو بشق تمرة. شوف النبي صلى الله عليه وسلم يريد يصح هذا المفهوم، أن النفقة مع الكثرة، لا، النفقة مع القل، النفقة مع الفقر، تنفق بما تستطيع. Hadis yang berbicara tentang perkara nafkah ini sangatlah banyak. Maka Nabi SAW ingin menjelaskan kepada kita bagaimana nafkah yang dimaksud, bagaimana infak yang dimaksudkan oleh Nabi SAW. Jangan kita menjadikan orang yang berinfak itu hanya untuk orang-orang yang kaya.
Jangan kita sangka bahwasannya orang-orang yang berinfak itu orang-orang yang memiliki kelebihan harta. Karena orang yang kalau kita memandang bahwasannya dia memiliki sedikit harta pun sebetulnya diperintahkan untuk berinfak untuk Allah Subhanahu wa taala, karena bukan pada banyak atau sedikitnya. Orang yang dia tak mau berinfak dikala sedikitnya, jangan hal dia akan berinfak dikala ia memiliki hal yang banyak. Sehingga Nabi SAW itu memperingatkan kepada kita untuk berinfak walaupun hanya dengan 1 biji kurma. Jangan memandang kecilnya 1 biji kurma, jangan memandang berapa sih nilainya 1 biji kurma. Tetapi Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan kepada orang yang berinfak tersebut, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala di surga. Kalau kita bayangkan nanti ada salah satu orang yang dia berinfak 1 kurma, kemudian Allah Subhanahu wa taala menumbuhkan kurma tersebut di surganya Allah Subhanahu wa taala. Lalu ketika orang tersebut datang di hari kiamat, diberikan pahala sebesar gunung Uhud, diberikan pahala sebesar sebuah gunung yang sangat besar. Orang tersebut bertanya, "Ya Allah, ya Rabbi, sesungguhnya aku tak menginfakkan sesuatu kecuali hal yang sedikit. Aku hanya menginfakkan 1 buah kurma saja." Tetapi Allah Subhanahu wa taala memelihara kenikmatan tersebut sampai menjadi sebesar gunung Uhud. Maka orang tersebut terkejut, bagaimana hadiah, bagaimana kemuliaan yang Allah berikan hanya disebabkan dia menginfakkan 1 buah kurma saja. Maka berinfaklah dengan harta berapapun itu. Maka infakkanlah apa yang kita miliki walaupun itu merupakan perkara yang sedikit. Karena salah satu jalan yang paling besar untuk menghilangkan perasaan pelit di hati kita, untuk meninggalkan perasaan bakhil di hati kita, ialah dimulai dengan bersedekah dari hal-hal yang kecil, memulai dengan infak yang menurut orang-orang itu ialah sesuatu yang kecil. Maka Nabi SAW dalam sebuah hadisnya mengatakan, jagalah dirimu dari api neraka walaupun hanya daripada sebagian kurma. Nabi tak mengatakan 1 buah kurma yang utuh. Jagalah dirimu dari api neraka sekalipun engkau berinfak dengan sebagian daripada buah kurma. Terkadang hal yang sebagian tersebut bisa menjadi penyelamatmu di neraka. Kalau saja hal-hal kecil tersebut, menginfakkan sebagian daripada potongan buah kurma bisa menyelamatkan seseorang dari api neraka, lalu bagaimana dengan hal yang lebih banyak daripada itu? Jika ada orang yang menyumbang akan hal-hal yang lebih besar daripada itu, maka jelas Allah akan memberikan ganjaran, Allah akan memberikan balasan, hal yang jauh lebih baik daripada apa yang ia keluarkan. Maka hal yang dapat kita ambil daripada perkara tersebut, berinfak bukanlah diukur menjadikan barometernya ialah fakir ataupun kaya. Namun berinfak ini ialah apa yang mampu kita berikan sesuai dengan apa yang kita mampu. Itu yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. فلذلك جاء رجل فقير يدق الباب على سيدتنا عائشة. سيدنا عائشة تأكل عنب، فدق الباب، قالت له من؟ قال فقير يا أم المؤمنين. فأخرجت له حبة واحدة عنب أعطته. فقير هذا قليل، هذا استصغر هذه الحبة، قال هذه قليل. فسيدتنا عائشة قالت إنها ليست عند الله قليل، كم فيها من مثاقيل ذرة. يقول الله عز وجل ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الذرة أقل من التمرة، هذه الذرة جزء بسيط جدا. الآن اكتشفوا الذرة ما نستطيع نشوفها، الذرة أقل جزء من المادة، الاكتشاف العصري الجديد. ذرة حاجة بسيطة، ومن يعمل هذه الذرة الله يجزيه من خير أو من شر. فقال سيدنا عائشة كم فيها من هذه الحبة، كم فيها مثاقيل ذرة، يعني عند الله وزن، لها وزن كبير. الذرة لها وزن عند الله،
فكيف حبة عنب كم سيكون وزنها من الذرات؟ سيدتنا عائشة شفت تقول انتبه يا الفقير تستصغر هذه النفقة، هذه التي معي، أنا معي قليل عنب أعطيتك مما عندي، اقبل، وهذه عند الله كبيرة. Suatu ketika diceritakan ada seorang yang fakir, ada orang yang tidak memiliki atau sedikit memiliki harta, mengetuk pintu daripada rumah Sayyidah Aisyah. Saat itu Sayyidah Aisyah sedang memakan anggur, sedang memakan buah anggur. Akhirnya ketika ditanya siapa di luar, dia bilang seorang fakir. Akhirnya Sayyidah Aisyah menjulungi buah anggur, dijulungi sidin. Lalu ujar fakirnya ini dijulungi sebiji umat sedikit yang menjulungi. Ujar yang fakir tadi sedikit pada menjulungi sebiji aja. Lalu ujar Sayyidah Aisyah, satu buah ini banyak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena berapa zarah ini mungkin kita terjemahkan bahasa Indonesia itu jenis daripada atom, ukuran yang sangat kecil, mikro, sangat halus benar menjadi kita. Ujar Sayyidah Aisyah pun ditimbang lawan nang mikro tadi berapa banyaknya sebuah anggur ini, banyak banget. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, maka barang siapa yang berbuat baik walaupun sangat sedikit, sangat kecil, maka dia akan dibalas dengan kebaikan tersebut. Dan barang siapa yang berbuat keburukan sekalipun dengan hal yang sangat kecil, maka dia pula akan dibalas dengan keburukan tersebut. Maka jangan memandang ukurannya menjadi tawar, jangan dilihat ditimbang bandanya halus, tetapi hal tersebut barangkali besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali hal yang menurut kita kecil itu agung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan kita meremehkan daripada pemberian yang sedikit. Terkadang hal tersebutlah hal yang merupakan perkara agung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولذلك النفقة بما تستطيع. قد تكون شخص غني ينفق ملايين، وهي بالنسبة لماله قليل، إذن بالنسبة لما عندك من المال يكون وزنها عند الله. وشخص فقير ينفق كسرة وهي يمكن نصف ماله، تكون وزنها عند الله كبير على حسب ما عندك من المال. نسبة النفقة نصف مالك، وإلا ربع مالك، وإلا خمس مالك. ذلك يحكون قصة شخص جاء من العلماء بوزير يزور سيدنا الإمام العيدروس العدني في عدن. سيدنا العيدروس العدني هذا معه أموال كثير، غني وينفق على أهل العلم. فلما جاء إلى عنده فرح هذا سيدنا العدني، هذا بوزير من كبار العلماء. فقالوا له من أي درج يطلع، من أي هذا درج؟ قالوا من الدرج هذا. قال هذا كم درج؟ قال هذا 50 درج. قال خلاص ما دام طلع هذا الدرج سنذبح 50 رأس من الغنم ونتصدق بها كرامة لهذا الرجل الذي جاء. فلما سيدنا الشيخ باوزير جلس عند سيدنا العدني رأى 50 رأس من الغنم، ذبحه ووزعه. قال ما رأيت أكرم منك قط، ما رأي من مثلك كريم هكذا كرم. سيدنا العدني يريد يعلمه درس، ليست بكثرة النفقة ولكن بالجود بما عندك. قالوا لا، لكن في ناس أكرم مني. قالوا من؟ قال أخي الحسين ابن عبد الله عيدروس في تريم أكثر كرما مني. أكثر من هذا، أكثر كرم. فاستغرب، قال عجيب. بعدين بعد فترة طويلة ذهب إلى تريم يريد يزور، من هذا الحسين ابن سيدنا عبد الله عيدروس؟ أريد أبيت عنده الليلة بشوف أكثر كرم من العدني، أخوه العدني. فذهب يسأل عنه، قال نعم هذاك الرجل يعيش في غرفة صغيرة. قال أنت الحسين؟ قال نعم. قال أنا ضيف. أهلا وسهلا، تفضل. جعل حجاب بينه وبين زوجته، نصف في زوجته وأولاده وهو نصف مع الضيف حقه، غرفة صغيرة اجلسوا في بيته. قال تتعشى؟ أهلا وسهلا، نتعشى سوا. ذهب إلى غرفتي معه كسرة خبز، يعني واحد قسمه نصفين، وأيضا خبز قديم ليس جديد، ثم يبلله في الماء ويعطيه الضيف. نصف خبز ويبلله في الماء ويعطيه. مهم بات ضيفه عنده إلى ثاني يوم، ثم ثاني يوم قال خلاص أنا سأذهب وجزاك الله خير، بت عندك البارحة بس أنا مستغرب من شيء. من ماذا؟ قال كنت عند أخيك
الإمام العدني أو بكر العدني وأكرمني بكذا كذا كذا من الغنم، وقلت له لم أرى أكرم منك. قال لا، أخي الحسين أكثر كرم. فالحسين سكت قال نعم أنا أكثر كرم من أخي. قال كيف؟ قال عدني أخي لما أكرمك ب50 رأس من الغنم ليست عشر ما عندي من المال، هذه قليل بالنسبة لعندي من المال، وأنا أعطيتك نصف بيتي والنصف الثاني في أهلي أولادي، هذا واحد. والثاني أعطيتك نصف ما أملك من الأكل، معي كسرة من الخبز قسمتها نصفين، نصفها لك ونصفها لأولادي وزوجتي. إذن أكرمتك بنصف مالي وهو أكرمك بأقل من عشر مالي، فمن أكرم؟ الذي يكرمك بنصف المال وإلا الذي يكرمك عشر مالي؟ إذن الكرم بما تستطيع من مالك، فلو كنت فقير وأنفقت قليل فعند الله كثير وموقعها عند الله كثير. Maka hendaklah engkau memberikan nafkah atau memberikan infak terhadap apa yang kamu mampu. Karena kalau kita memandang saat ini ada orang kaya yang mampu bersedekah atau memberikan hartanya dengan jumlah atau nominal yang banyak, barangkali harta tersebut bukanlah sesuatu bagi dia. Itu tak seberapa dari harta yang ia miliki. Namun ada pula orang yang dia mungkin kalau kita lihat mungkin uangnya kurang ada, hartanya tak begitu banyak, dia menyedekahkan satu potong makanan itu barangkali ialah setengah dari apa yang ia miliki hari itu. Karena pada hakikatnya ukuran atau timbangan infak itu bukan berdasarkan nominalnya, namun seberapa harta yang engkau miliki. Maka diceritakan, kata beliau, ada salah seorang ulama di masa yang sudah lampau, seorang ulama dari bangsa Bawazir, syekh dari bangsa Bawazir, berziarah atau berkunjung kepada Imam Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Idrus di kota Adn sana. Dan sudah sangat terkenal ceritanya bahwasanya Imam Abu Bakar Al-Adni ini merupakan seorang yang sangat dermawan. Kalau ada orang yang bertamu ke rumah beliau, setiap naik satu tangga beliau akan berikan sembelihan 1 ekor kambing. Lalu ditanya ke Imam Syekh Bawazir ini, berapa tangga yang kau naiki? Beliau bilang 50. Maka akhirnya disembelihkan 50 ekor kambing untuk beliau. Beliau terkejut, saya datang sendiri cuma naik 50 tangga dipotong 50 kambing, gimana makannya banyak banget ya. Akhirnya beliau mengatakan, taklah aku menemukan orang yang lebih dermawan darimu wahai Imam Al-Adni. Aku sepanjang hidupku tak pernah menemukan orang yang dia lebih dermawan daripada dirimu. Lalu kata Imam Al-Adni mengatakan, ada orang yang lebih dermawan daripadaku. Aku memberikan 50 ini tak ada apa-apanya. Saya punya saudara namanya Al-Husain, beliau lebih dermawan dari saya. Kalau dibilang seperti itu kan orang dalam benak pemikiran kita, kalau saudaranya bilang 50 ekor kambing dan masih ada orang yang lebih dermawan dari beliau, mungkin kalau kita mikir double hadiahnya. Akhirnya beberapa lama beliau pergi ke kota Tarim mencari yang bernama Imam Al-Husain, saudara daripada Imam Al-Adni tersebut. Sampai di sana beliau lihat kok rumahnya kecil ya. Dia lihat kok rumahnya beda sama saudaranya. Bener apa enggak? Ditanya, apakah kau Husain? Naam, saya betul. Saya yang kau maksud. Akhirnya beliau malam itu beliau menginap di rumah itu. Ketika ditawarkan untuk makan malam, maka datanglah makan malam. Rumah beliau ini satu kotakan kecil dikasih pembatas untuk beliau dan istrinya, dan satu lagi untuk tamu. Ketika hidangan makan malam datang, terkejut Syekh Bawazir ini ketika hanya mendapati setengah potong roti yang dikasih air supaya lembut sedikit, karena roti zaman dulu itu yang mungkin keras ya. Roti zaman dulu mungkin kasar, jadi ditaburkan air supaya melunakkannya sedikit. Dipotong setengah dikasih oleh Imam Bawazir. Sampai akhir berlalu besok hari beliau mau pamitan. Terima kasih, malam tadi Anda sudah tidur di rumah antum, malam tadi Anda sudah makan. Tapi gini, wahai Imam, kata beliau, wahai Ibn Husain, dibilangin
beberapa waktu lalu saya ini ziarah ke saudaramu Abu Bakar Adni. Nah, itu saudara saya. Beliau bilang ada orang lebih dermawan dari beliau, yakni antum ini. Lebih dermawan, lebih banyak memberi. Ketika saya datang ke sana, saya dikasih 50 ekor kambing. Kata Imam Husain, dipikir-pikir, diam. Oh iya juga, memang betul perkataan beliau, saya lebih dermawan daripada Al-Imam Abu Bakar Al-Adni tersebut. Beliau menyembelihkan untukmu 50 ekor kambing, itu tak ada apa-apanya untuk beliau. Tidak 1/10 daripada hartanya, tidak bergerak sedikit pun daripada nominal yang ia miliki. Namun saya kemarin memberikan engkau setengah potong roti tersebut, ialah setengah daripada apa yang saya miliki. Saya malam tadi cuma punya 1 roti. Di rumah saya cuma ada 1 roti. Roti tersebut saya potong setengah. Setengah untukmu, setengah lagi untuk anak-anak saya dan istri saya. Maka kata beliau, mana yang lebih dermawan? Orang yang menyumbangkan setengah kepemilikannya atau hanya memberikan kurang daripada 1/10 yang ia miliki. Maka pelajaran yang dapat kita ambil, ukuran barometernya seseorang memberikan infak bukan pada nominalnya, bukan pada jumlahnya, namun berapa yang ia miliki. Itulah yang mungkin barangkali besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kalau kita lihat nampaknya hal perkara tersebut sangat sedikit dan kecil, namun agung di sisi Allah Subhanahu wa taala karena dia menyedekahkan setengah dari apa yang dia miliki. Maka kita boleh saja menyedekahkan semampu kita. Tak ada kita haruslah bersedekah atau berinfak dengan harta yang banyak. Boleh saja kita bersedekah dengan apa yang kita miliki, karena letak kedermawanan bukan pada nominalnya. Letak kedermawanan itu seseorang yang mampu memberikan dikala susah dan dikala dia mampu. Itu yang menjadi patokan barometer bahwasanya bersedekah itu bukan dilihat daripada jumlah dan nominal apa yang dia berikan. بارك الله فيكم. وللنفقة عندكم هنا شروط كثيرة إن شاء الله تعرفونها في دروسكم، منها أن تكون نفقة الأهل والأولاد، هذا فرض واجب أن تنفق على أولادك وأهلك، ومنها أن تكون سر أفضل من العلانية، ومنها أن تكون بطلاقة وجه، بطلاقة وجه. لذلك في الحديث عندكم اتقوا النار ولو بشق تمرة، فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة، يعني فإن لم تجد فكلمة طيبة صدقة. في بعض الروايات الكلمة الطيبة صدقة تكون أجر وحسنات عند الله عز وجل. فلذلك الله في سورة الضحى أما السائلة فلا تنهر، وأما ليش أما اليتيمة فلا تقهر، وأما السائلة فلا تنهر. أما السائلة لم يقل فأعطه، لا، فلا تنهر. إن كان عندك شيء فأعطه، وإن لم تكن عندك شيء فلا تنهره، لا تكسر بخاطره. فطلاقة الوجه من المعروف، من الخير، من النفقة. فلذلك في حديث آخر لا تحجرن من المعروف شيء، هذا معروف، ولو أن تلقى أخاك المؤمن بوجه طلق، هذا معروف، كأنه صدقة، ويعتبر صدقة كبيرة لا تستحقرها. هكذا حديث النبي، لا تحقرن من المعروف شيء ولو أن تلقى أخاك المؤمن بوجه طلق، هذا يعتبر معروف لا تستحقره. فإن لم تجد مالا فلا تنهر الفقير، فعليك بالكلمة الطيبة والرد الحسن وعدم نهره وعدم كسر خاطره، فهذه تكون عند الله عز وجل محل الصدقة. والله أعلم. الثاني ماذا؟ السر. السر. صدقة في السر أفضل من العلانية. Maka disebutkan dalam kitab ini sebagai sebuah penutup, kata beliau, bagaimana syarat-syarat bagi orang yang berinfak atau macam-macamnya daripada infak tersebut. Ada infak untuk anak-anak kita, ada infak buat keluarga-keluarga kita, itu juga diwajibkan ya untuk kita berinfak kepada mereka. Kemudian
infak dalam keadaan sembunyi-sembunyi itu lebih utama daripada dia berinfak secara terang-terangan. Atau adapun disebutkan nanti juga dijelaskan dalam kitab tersebut. Kemudian bagaimana kalimat thayyibah atau perkataan yang baik itu pula termasuk daripada bagian sedekah. Jika engkau tak mampu untuk bersedekah dengan hartamu, maka keluarkanlah perkataan-perkataan yang baik, maka ucapkanlah kalimat-kalimat yang manis, karena itu pun merupakan daripada bentuk sedekah. Kemudian janganlah ketika ada seseorang yang meminta lalu kita tak mau memberikan, lalu kita menghardik mereka. Wa amma sa'ila fala tanhar. Maka jangan kalau ada orang yang meminta-minta kita lantas belum mampu memberi lalu kita menghardik mereka dengan perkataan yang tak enak. Kita menghardik mereka dengan perkataan yang tak elok ataupun perkataan yang menyakitkan. Maka minimal sekali jikalau kita belum mampu untuk memberi, maka ucapkanlah kalimat-kalimat yang baik, ucapkanlah kalimat-kalimat yang enak untuk didengar dengan penuh akhlak dan adab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jazakallah khair أصحاب هذا الدرس والحبيب هاشم بن الشيخ أبو بكر حفظه الله طال الله في عمره، جعل الله النفع على يديه في هذا البلد وأكثر الله من خيره، وجزا الله أهل المسجد القائمين فيه والمترددين إليه والمتصدقين عليه والقائمين في الدروس والتعليم والنفع والانتفاع، جعل الله عز وجل ذلك في ميزان حسناتهم، وفر حظنا ونصيبنا وإياكم من خير ما وفر به حظ ونصيب عباده المؤمنين، وجعلنا الله وإياكم من أهل اليقين، من أهل التمكين، ومن أهل الصدقة على الفقراء والمساكين، ومن أهل تفقد المحتاجين يا رب العالمين. اللهم كلنا بما تكون لأهل المحبة واليقين يا رب العالمين. نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفوا يا حبيبي. Kesimpulan dari apa yang beliau sampaikan di pagi hari ini, pertama beliau berpesan kepada kita, jadilah seorang yang alim, atau menjadi seorang yang belajar, atau menjadi pendengar di antara mereka, atau menjadi seorang pecinta daripada seorang alim dan muta'alim tersebut. Dan jangan menjadikan kita ini sebagai orang yang benci terhadap para penuntut ilmu, sudah tak mau hadir malah kita membenci orang-orang yang belajar. Kemudian beliau sampaikan bahwasannya pentingnya memberikan infak itu tidak menjadikan barometer dengan nominalnya, namun kepemilikan, kepasrahan kita, keikhlasan hati itulah yang menjadikan perkara tersebut di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah, alhamdulillah, mudah-mudahan yang kita dengarkan berkahnya insyaallah. Mudah-mudahan datang kita untuk mengamalkannya. Allahumma amin. Kita salat seperti biasanya karena sudah waktu, mungkin banyak yang ABC. Kemudian tadi saya mau ada pertanyaan, tapi karena sudah waktu, insyaallah apa yang kita dengarkan sudah banyak memberikan jawaban bagi kita semua. Insyaallah kita ucapkan terima kasih kepada beliau. Kita salat seperti biasa dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hari ini, walaupun yang kita dapat haji umrah, tapi haji umrah yang istimewa, bukan reguler, tapi support pahalanya insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.